Samai Bismai Tissopi, non birta thepi pen arju-ik tha. West Karbi Anglong Hamren along tame NHM along voreng avarsai keklem abang atum pen nithom apharman kangni kachesong ajaimek kedengpon. Nijang Karbi Anglong Hamren rongsopi along National Health Mission along arji dingklui pen voreng avarsai kachoklemdunbom abangphu abangphi atum achiklo bainong kipi kelong kekomre apor ateng pen bainong longdundet aputhak Hamren District Hospital athengno along nithom apharman kangni kachesong ajaimek kedengpon. Bangso kangni kachesong ajaimek along jasemet kejongpon lake achiklo abainong apor ateng pen longpon nangji lapen NHM along permanent kelongbom atum atengsi bainong pachomanpon nangji. Athe keklem kedam keduk lake chehoman pu jongpon. Athema kedamtang COVID-19 akeso Karbi Anglong adangpi ke-umplup ahut setame nelitum ko-an lone dode sangse sai keklempon. Lasi lahai alam mathara NHM along arji dingklui pen sai keklem abangphu abangphi atum aphan permanent apost pipon nangji, lasi KAAC kachari CEM Tuliram Ronghang aphan choningri ponlo. Lapen nanglangponpo pusi ning chetheponlo. Hamren pen Dhoniram Ronghang, News Desk Report, B News 7. Non birta angton pen arju-ik tha. To, choro parlo nanglitum ladak pini kevang apot, laso amei along kevang apot. Lasi pini nelitum ladak kachingrum ke ason to, ason kethelo. Atheke ilitum ladak pini kachingrum nang ke kesung thektik. Atheke la-an arni pen, non ningkan 20 abatlo. Laso department along, laso mission along, National Health Mission along, hedi voreng asai keklem hedi. Anta me laso non aningkan anta me, non anta ilitum, sir atum, mate CEM pen danglok, alanglitum CEM pen danglok, kamatha abang pajangtang ason. Lasi lason abang chokchelo, ilitum ta esomar do, ilitum ta hem kelang, hem sarbura mate epo epai do, lasi alangtum aphan ta ilitum langnai, lasi la-an vet chote matha chare chokchelo, ilitum aphan ta 7 Pay Commission ha chu nanglitum kechak elo, sita non anta me nanglitum lake pachun thekthelang. Lasi lason abang kosonpo. Lason lok ke ilitum me kroire thekthelo, lasi ilitum me chechak rerelo, lasi ilitum ladak pini arni. Ladak, laso ahongjai along ilitum ladak chetongponlo, lasi laso ahongjai along, laso ajaimek abang ilitum non nini nithom ladak doverpo, anke ilitum la data management ta ho, data reporting ta ho, ilitum me tarik 12 an ilitum ladak thangta ilitum pen, mate NHM ahin pen ilitum thangta rapponpelo. Lasi la-an melo ilitum son sirkep, ilitum kemang ason do. Lasi halaso son sirkep kemang ason jongsi ilitum chunpi thekthe pulotangte ilitum me lason thotsi ajaimek padoponbompo, anke lason thotsi ilitum bai chingruponbompo. Lasi nelitum ahin pen, itum district ahin pen, itum alongri ahin pen, ilitum kehai sir Tuliram sir tame, CEM sir aphan tame, itum choningri pati krimlo. Je nanglitum si lang nangpo, nanglitum si mathapon nangpo, jongsi nanglitum jongsi matha pangre krang pulote pajangtang pulotangte ilitum me lason lok ke chokchelo, atheke honmu ador non ke batanglo. Non ne jangthu ador batanglo, sang ador ta batanglo. Lasi laso atengsi jongsi dormoha tame batponpe pulote kosonsi monit atum reng-unpo. Nanglitum jongsi chomathaponpe pulotangte rat saikhi mati nanglitum me. Jongsi nanglitum jongsi chomathaponpe pulotangte komatsi dopon. Lasi nelitum tame, nelihin pen tame, ilitum ladak chingrum pen, ladak kedo-an workers ahin pen tame, nanglitum aphan choningri pati krimlo, batai, abatai ta do-olo, sita laso phong abang lake ilitum me chingvai pamero, ilitum me lake last lo, ilitum me nangtum aphan choningri, lasi nangtum jongsi pachunpi thek pulote choro parpikpo, jongsi pachunpi thekthelang, ba pachunchelang pulotangte ilitum me lason thotsi, ilitum me chingrum pet pen nangtum aphan choningri thule thot lipo. Lasi nangtum, laso iphong abang nangtum matha parsik chetsi, nangtum abang laso eson abang pachunvekpo pusi, nelitum ahin pen ta choningri thuvoiphitlo. Lasi nangtum, laso abang itum aphan ta chomathaponpe pulotangte chokchelo. Lasi ladak nelitum, nangtum nangtha. Non ningkan isi, mate chiklo joni jonthom aphi nonte, komane komane ke ladak ke retirement lake damthupo. Lasi non retirement kedampo pulotangte, asa sikai si, arideng jongsi, hiki si jongsi chepon thekthe pulote, asomar do-i, asu do-i, ha, animen atum do-i, latum aphan kosonlo cheparokapo. Lasi jongsi cheparoka longle pulotangte sakori keklem ta kopi ale. Lasi methang tangka longchot, chichochot, Pulote chokchelo, lason lo ke, pirthe ke. Lasi ilitum ta eso do, esomar doji, lasi latum aphan tame parheng nangji mati di, school tame mesen koilong nangji, mate konane bojar, baru kedam sita hedi, kadang kadang pe ari ada kemesen, bang bang ason long nangji mati. Lasi bang bang department atum si longthek pulo tangte, ilitum laso mission along keklem abangphu, ladak keklem, avarsai keklem abangphu atum si longponpe pulo tangte kopi pusi ilitum aphan, mane, pelang, langremlo ilitum aphan. Hen ta hin lai ta, Covid ahut, komatsi do, tovar, shooting, dangte. বন্ধুসকল, আপোনালোকে আহি আমাৰ এই দুখৰ সময় আপোনালোকে ইয়াত খবৰ ল'ব আহিছে, তাৰ কাৰণে আমি আমাৰ NHM পশ্চিম কাৰ্বি আংলং জিলা সমিতিৰ পৰা আপোনালোকক অশেষ ধন্যবাদ জ্ঞাপন কৰিছোঁ। আৰু এই দুখৰ সময়ত আপোনালোকে আমাৰ যি মানে খবৰ ল'ব আহিছে, কি ক'ম, আজি NHM যেতিয়াৰ পৰাই স্থাপিত হৈছে অসমত, আমাৰ NHM কৰ্মীসকলে দিনে নিশাই যি মানে স্বাস্থ্য সেৱাত যি অৰিহণা দিব লাগে, আমি কেতিয়াও আমি কৃপণালি কৰা নাছিলোঁ। কিন্তু দুখৰ বিষয়, আমাক চৰকাৰে যি কৰ্মৰ বিনিময়ত আমি মানে যি প্ৰাপ্য পাব লাগে, সেই প্ৰাপ্যৰ পৰা আমাক সদায় ডিপ্ৰাইভ কৰি আছে। আপোনালোকে দেখা পাব, আমাৰ কৰ্মীসকল যে NHM বুলি ক'লে আপোনালোকে জানে, আমাৰ DPMO office আছে, তাৰপিছত BPMO office থাকে, তাৰপিছত আমি PHE লেভেলত থাকে। PHE লেভেলত আমাৰ চিষ্টাৰৰ পৰা আদি কৰি ইমিউনাইজেশ্যন, তো মানে হাবি জংঘলে বাইদেউসকলে এটা এটা ভেকচিন কেৰিয়াৰ লগত লৈ লৈ ইমিউনাইজেশ্যন বিলাক কৰি আছে। এইবিলাক কোনে কৰি আছে? মেক্সিমাম আমাৰ NRHM-ৰ মানে বাইদেউসকল বা আমাৰ যি ষ্টাফ আছে, মেক্সিমাম সেইসকলে কৰি আছে। আপোনালোকে গম পাব, 2006-ৰ আগত যেতিয়া NHM অহা নাছিলে, তাৰ আগতে স্বাস্থ্যৰ অৱস্থা কেনেকা আছিলে, আপোনালোকে সবেই জানে। না কোনো ৰিপৰ্টিং চিষ্টেম আছিলে, কিবা আছিলে। যেতিয়া এওঁলোকে NHM ইয়াত আহিল, তাৰপিছত আমাৰ কৰ্মীবৃন্দসকলে আজি NHM-ৰ স্বাস্থ্য কেন্দ্ৰক এটা ৰাষ্ট্ৰীয় পৰ্যায়লৈকে যি লৈ গৈছে, তাত NHM কৰ্মীসকলৰ অৰিহণা চৰকাৰে বাৰম্বাৰ সেইটো গায়। কিন্তু যেতিয়াই আমাৰ প্ৰাপ্য আমি পাব লাগে, সেই বিনিময়ত আমাক সদায় তেখেতসকলে ডিপ্ৰাইভ কৰে। সেই হিচাপে এলানি আন্দোলনৰ মানে চৰকাৰৰ লগত আলোচনাত হৈ থাকে আমাৰ হাই অথৰিটিবিলাক, মানে কৰ্মী ন্যায়কৰণ মানে পৰিষদৰ পৰা, কিন্তু তেখেতসকলে আজিলৈকে কোনো সুফল আমাক দিব পৰা নাই। সেইকাৰণে আমি বাধ্য হৈ আমাৰ এইটো আন্দোলন কৰাৰ আমাৰ কোনো মানে মূল্য নাই। আমি কোনো চৰকাৰৰ বিৰুদ্ধে নহয়, কিন্তু আমাক বাধ্য কৰাই দিছে। আজি আমি বাধ্য হৈ গৈছো। আমি ল'ৰা ছোৱালীক কেনেকা পোহপাল দিম? আজি সামান্য এটা দৰমহাৰ বিনিময়ত আমি কেনেকা দিম এই আজিৰ যুগত? আজিৰ যুগত মিঠাতেলৰ লিটাৰ হৈ গ'ল 300 টকা, আজি দালি কিলো হৈ গ'ল 150 টকা। তাৰ এই যুগত আমি ল'ৰা ছোৱালীক স্কুলত কেনেকা পঢ়াম, কেনেকা টিউচন দিম, আমি কেনেকা মানুহ বনাম? আমি লোকৰ বাচ্চাক আমি সেৱা শুশ্ৰূষা কৰিছো, ন ডাউট, আমি তাত আমি একো ক'ব নাযাওঁ, কিন্তু আমাৰ ল'ৰা ছোৱালীক আমি কেনেকা পোহপাল দিম? আমাৰ ভৱিষ্যত কি? আপোনালোকে জানে, আজি আমাৰ যদি কোনোবা ইয়াৰ পৰা যাওঁতে কোনোবা, ভগৱানে নকৰক, যদি কিবা এটা হৈ যায়, তেখেতৰ ফেমিলিক চাবলৈ কোনো নাই। আমি যদি কোনোবা স্বাস্থ্যকৰ্মী কোনোবা ডিউটিত যদি গৈছো, আহোঁতে এক্সিডেণ্ট বা কিবা হৈ গ'ল, আমাক চাবলৈ কোনো নাই, না চৰকাৰ আছে, না কোনোবা আছে। আমাৰ এটা গ্ৰুপ আছে, সেই গ্ৰুপত আমি মানৱতাক কাৰ্য কৰোঁ যে অমুক আমাৰ PHE-ৰ একাউণ্টেণ্ট আজি যাওঁতে ৰাস্তাত বাইক এক্সিডেণ্ট হৈ গ'ল, তেখেতক হস্পিটেলাইজ হৈছে, এতিয়া তেখেতৰ চিকিৎসাৰ কাৰণে মানে আৰ্থিক প্ৰয়োজন। আমি কোনোবাই 500 টকা, কোনোবাই 200 টকা, এনেকে চলে নেকি কওকচোন? এনেকা আমাৰ কোনো ভৱিষ্যত নাই। আজি আমাৰ না EPF আছে, না আমাৰ কোনোবা মানে আজি স্থায়ী চাকৰি আছে, না আমাৰ দৰমহাটো মানে ধৰক যোনটো কয় সমহাৰত সমদৰমহা, সেইটো নাই। আমাৰ কোনো স্থায়ী বেতন নাই। চৰকাৰে সদায় আমাক কৈ থাকে যে আপোনালোকৰ কাৰণে আমি এটা ৰূপৰেখা বনাই থৈছো, আপোনালোকৰ যিমান দিনলৈকে আমি স্থায়ী নকৰো, আপোনালোকৰ যিবিলাক পদবী ওলাব, তাতে আপোনালোকক আমি তাতে এডজাষ্ট কৰিম, আৰু যেতিয়ালৈকে আপোনালোকক আমি ৰেগুলাৰ নকৰিলো, তেতিয়ালৈকে আপোনালোকক 7 পে যি দৰমহা, চৰকাৰী কৰ্মচাৰী যি দৰমহা পায়, আপোনালোকক সেই দৰমহাৰে আমি দিম। কিন্তু এইবিলাক কথা চব ফোপোলা, সময়ে সময়ে আমাক ঠগি আছে। আপোনালোকে চবেই জানে, কৰোণা কাল গ'ল, কভিড কালত কিমান মহামাৰীত মানুহ বাচে নে মৰে, সেই সময়ত এটাই ডিপাৰ্টমেণ্ট আছিলে, সেই ডিপাৰ্টমেণ্টটো হৈছে স্বাস্থ্য ডিপাৰ্টমেণ্ট। সকলো ডিপাৰ্টমেণ্টৰ কৰ্মচাৰীয়ে ঘৰত বহি কাম কৰিছে, কিন্তু আপোনালোকে নিজেও জানে, মিডিয়াসকলেও জড়িত হৈ আছিলে। আপোনালোকে দেখিছে, একমাত্ৰ যদি বাটত ক'ৰবাত লগ পাইছে, সেই স্বাস্থ্যকৰ্মীসকলক পাইছে। আমি আমাৰ জান ত্যাগ কৰি আমি কেনেকা এই মানে সমস্যাৰ পৰা সমাধান ল'ব পাৰোঁ, আমি দিনে ৰাতে কষ্ট কৰিছোঁ। চৰকাৰৰ যি SOP আহে, আমি এইটো আখৰে আখৰে পালন কৰিছোঁ। কিন্তু আমাৰ ক্ষেত্ৰত কিয় তেখেতসকলে এনেকুৱা? আমাক দিলে তেখেতসকলৰ কি ক্ষতি হয়? আমাৰ কি ভৱিষ্যত নাই? আজি আমাৰ মাজত কোনোবা কৰ্মচাৰী আছে, কালি পৰহি 2-3 বছৰ আছে, তেখেত ৰিটায়াৰ হৈ যাব। যোনদিনা ৰিটায়াৰ হ'ব, তেখেতে চকুৰ পানীৰ বাহিৰে আৰু একো লগত লৈ নাযায়। Tangte pini birta ke la-ansi ingtonikoklo, dome thakme, kurvangthu, kardom.